Poznałem milczenie gwiazd i morza, milczenie miasta, gdy zapada w sen, milczenie mężczyzny i dziewicy, milczenie, które tylko muzyka wysłowi, milczenie lasów, gdy wiatr zadmie wiosną, milczenie chorych, gdy oczy ich błądzą po sali. I pytam, jakiejż głębi przeżyć służyć winien język? Czy kiedykolwiek udało wam się ustalić, który to z młodych O'Brienów postrzelił mnie z kapiszonowca w rękę? To było wtedy, kiedy czerwono-białe flagi powiewały na wietrze, a Buck Istill strzelał z armaty przywiezionej do Spoon River z Wikesburga przez kapitana Harrisa. Lemoniada lała się strumieniami, orkiestra grała. A wszystko popsuł strzęp kapiszona, który dostał mi się pod skórę. Wszyscy chłopcy się zbiegli i straszyli. Umrzesz na tężec, Charlie, zobaczysz. Boże, Boże, który to z moich kumpli tak mnie urządził? Snułem się ulicami, tu i tam, dniem i nocą. Noce spędzałem przy chorych biedakach. Wiecie dlaczego? Żona nienawidziła mnie. Syn zszedł na psy. Zwróciłem się ku innym. Przelałem miłość na nich. Jakże słodki był widok tłumów na trawnikach w dniu mojego pogrzebu. I ten poszum miłości i żalu. Lecz na Boga moja dusza zadrżała. Zawahała się u progu nowego życia, gdy za dębem przy grobie wypatrzyłem pogrążoną w smutku, samotną im stętą. Byłam modystką, kobietą obmawianą i oczernianą. Matką Dory, której dziwne zniknięcie przypisywano jej wychowaniu. Oczami wrażliwymi na piękno dostrzegałam o wiele więcej niż wstążki, klamerki i pióra, słomkowe i filcowe kapelusiki zdobiące słodkie buzie, ciemne i złote włosy. Jedno wam powiem i o jedno spytam. Złodziejki mężów kochają się w pudrach, błyskotkach i modnych kapeluszach. Wy, żony, czyńcie to samo. Kapelusz może prowadzić do rozwodu, może mu też zapobiec. A teraz pytanie. Gdyby wychowywaniem wszystkich dzieci urodzonych w Spoon River zajął się magistrat, gdzieś na jakiejś farmie, a matkom i ojcom pozwolono używać życia, i dowolnie zmieniać partnerów. Czy myślicie, że wtedy Spoon River byłoby miasteczkiem choć odrobinę gorszym?